Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ des biscuits au chocolat. Ad teḥwiǧem 200 gram n ccikula Mina noir, yak 100 gram pudi, ad tuqmem à petit feu, ad ifsi. Ad fsin. Tura ad teḥwiǧem snat tmellalin, cwiṭ lemleḥ, ad ternum lkas n sskeṛ, ad teḥwiǧem yakk tejɣelt n dessert la vanille. Ad rreɣ kullec s ubatteur. Ternum lkas n sskeṛ, ur yettčaččar ara aṭas. Ad ixaṣ yiwen uḍad. Safeɣ-d daki tura sin kisan, yiwen atah, atan wayeḍ, akka kan ten-teččarem. Ternu ad tsiffeɣ ɣer-s un paquet de levure. Ad rnuɣ ad siffeɣ rebɛa tjeɣlin cacao, akka kan ten-teččarem. Yiwet, snat, tlata, rebɛa. Voilà. Atan safeɣ-ten-id yakk. Ad ten-rwiɣ yakk akka. La levure, yakk cacao d lfarina. Akka. Tura ad smireɣ ɣer tmellalin-agi ccikula-nni yefsin, atta, akked wudi. Ad ten-id-smireɣ ɣer tmellalin-agi. Tura mi rwiɣ timellalin-nni d ccikula yakk, ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ lfarina-nni. Atan tura uqmeɣ yakk lfarina-nni akked cacao. Tura attan twalam amek i tga la texture, la pâte. Ad tt-greɣ tura s afrijider iwakken ad teṭṭef cwiṭ iman-is. Azal n 5 minutes à 10 minutes. Après, ad uɣaleɣ ɣur-wen. Tura atan ɛeddant 10 minutes. Tesbek cwiya la pâte. Ad teddmem snat tjeɣlin. Yak, d'abord ad teddmem sniwa, ad tuqmem un papier cuisson. Neɣ ad tdehnem s wudi. Ad teddmem akkaki des boules. Ad tettṣeggimem akkaki s tejɣelt. Arma tformim akka. Ad tessersem parce que ad tcuf. D aṣeggem kan ad tṣeggmem. Telqeq ad d-yas uleqqaq, mi la yettminṭaḍ yakk akka. Akka. Voilà. Akka kan ma tekfa la pâte. Tettṣeggimem akka. Bac ad d-tas une boule. Voilà. Ad tt-serseɣ. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Voilà, kif bac ad tṣeggmem. tt-serseɣ. Voilà. Tura la cuisine aql-i sseḥmaɣ-tt. Terrem mazal un quart d'heure à 20 minutes, parce que ttewwan belxef, les biscuits-agi. Ma wwant ad uɣaleɣ ɣur-wen. Tzemrem ma yella akka afus-nwen ur yuqim ara, ad tṣeggmem akkaki. Aha. Ad ten-tṣeggmem. Mbeɛd tura tarusi yersen. Atan tura wwant. Ad wen-d-bḍuɣ yiwet. C'est un biscuit moelleux. Ata. Aleqqaq, bnin. Tzemreḍ ad tuqmeḍ nnefs les mesures, bien sûr. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.